Willaykuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Willaykunawan tigramunchikmi. Kunan punchakunaka Pachamamata yuyarina punchakunami kashka. Shamuk watakunapash ama ima mutsurikunata charinkapak. Chaymanta Prefectura marka kamachik ukumanta yanapashpami katikushka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kashna sumak taki tusuykunawan yalishka sábado 3 de junio puncha Galpón ayllu llakta ayllukunapak muskuykuna paktarkami. Ashtawan punta watakunamanta paykunapak muskuykunaka kashkami alli ñankunata charishpa hawalla murukunata llukchi ushankapak katuna pampakunaman kushkakunatapash riksichishpa katinkapak nishpami yupaycharkakuna. Queremos ofertar con la apertura de esta vía, compañeros del turismo de Galpón. Queremos ofertar unas lagunas hermosas, la laguna de Quillopaccha que está atrás. Galpón tiene 10.000 hectáreas de páramo que se enmarca hasta el Tena, compañeros. Esta comuna es inmensa, por eso yo me siento muy agradecido por haber nacido aquí. Y también estamos trabajando en lo que podemos para poder cambiar el futuro de Galpón. Yo sueño que esta comunidad se convierta en un momento parroquia. Estamos con la parroquia San José de Poaló apenas a unos 500 metros de aquí. No es tarde para soñar, la comuna merece crecer. Yo estoy muy agradecido con los compañeros dirigentes que me han ayudado. Son personas mayores, respeto su decisión, su posición y su idea, y junto con ellos yo siempre estoy pidiendo el apoyo de ustedes para ver qué hacer, así sea para botar un granito de arena. Un montón de años, no lo cumplieron. Y yo me acuerdo que le dije a usted, prefecto, ¿va a cumplir o no va a cumplir? Y usted me dijo, voy a cumplir, y lo ha hecho. Entonces esa sí es palabra de gallero. Y así lo va a hacer la vía Galpón al prefecto. En 2019 estaremos aquí para entregar esa obra juntamente con todo el equipo de la prefectura y el GAD municipal. Shinallatak markapak pushak mashi Jorge Guamán kushikuyta kurkami ayllu llakta pushak mashikunaman randi randi makikushpa katikushkamanta ashtawan kay ñanka murukunapi, wiwakunapi, kushkakunapi llankachun alli kawsaykunata charichun rurashkanchik nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Markapak pushak mashi Jorge Guamán asfaltado ñan llankaykunata kallarinkapak rikukrirkami Guayacán Guasaganda kitillipi. Ña sukta killakunapika tukuchishpami sakinkakuna. Ayllu llakta ayllukunaka ashka kushikushka kanchik nirkakunami alli kawsaykunata charinkapak murukunatapash hawalla llukchi ushankapak katuna pampakunaman nishpami rimarkakuna. Estamos bien agradecidos, muy amante que nos ha recordado como somos campesinos. Estamos contentos que ya nos vimos el material, que ya nos vimos las maquinarias y ya comenzaron a trabajar. Nosotros que estuvimos botados, así como les repito allá, estuvimos con el camino, una lástima. De ese motivo hasta perdió la macuche, que entraba la macuche, ya años que no entra, solamente aguantes del río San Pablo. Pero ahora Dios quiera, y ya como hicieron ya el principio de trabajo, entonces estamos contentos. Es algo que todo el mundo espera porque la realidad es una carretera tan necesaria porque comercio sale, es bien comercial y sale de todas las cosas, como es la fruta, ganado, bueno, de todo. Esta tierra produce todo, es una tierra bendecida por Dios. Entonces, la espera de todos creo que será es que se dé esta obra, se haga realidad para que todo sea para el bien de todos los que vivimos y para toda la gente que vive también por adentro. Prefectura marka ukumanta 3 millones yalli dólares kullkikunatami churashpa katikushka. Ña lunes 5 de junio mantami llankashpa katinkapak kallarishkakuna. Kay tukurik watakunapika kay ayllu llakta ayllukunaman chaskichishpami sakinka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yalishka lunes 5 de junio punchapi Día Mundial del Ambiente kakpika Prefectura marka kamachik ukumanta shukti shukti llankaykunatami paktachishpa katimushka kashka. Yurakunata tarpushpa, ferias llankaykunata rurashpa, tukuy instituciones yanapay ukukunamantapash desfile de moda nishka llankaykunatapash kamachishkakunami. Markapak pushak mashi Jorge Guamán kashnami nirka. Kay punllakunami kan ambientemanta willana, llankana, yuyarina, allpamanta, wayramanta, yakumanta, ñukanchik kawsaymanta, chaymi kan. Naciones Unidas willashka 5 de junio tukuy watakunapi ashtawanka rikuchina kanchik. Y como gobierno provincial rikujunchik imashinami ruranchik, como gobierno provincial imashinami ashtawanka kay rikuchita ranchik yurakuna tarpushpa, rimanakushpa, kay exhibiciones chaykunata rikuchishpa, maki ruraykunata, todo lo que es artesanía, por ejemplo, kashna llaverokunata ruranakujunchik, Tanikuchi mashikunawan, aglomerados Cotopaxi, shinallatak ashtawan producción agroecológica, chaykunata rikuchijunchik. Willakpipash ashka mashikuna mana shamun chayrak, willakpipash ashka mashikuna mana chayan, pero imata rurashun, mana ñuka wasimanta apagrina gani, shamuy rikunki. Responsabilidad cada ser humano charina ganchik, imashinami munanchik kay hábitat, ambienteta imashina charinata. Chaymanmi llankajunchik, chaytami kaypi rurajunchik, rikushun imashinami ashtawanka shamuq punllakunapak yapa hatunyachinchik kayta. Kay plantas ninchik chaykunata llankashpa katikushka shina yachan, chaykunata may ayllu llaktakunapi imashina katikushkankichik kay Pachamamata ashtawan allichishpa katinkapak. Tukuy punllakunapi ruranchik ashtawan pachaka kay llankayta ñawpaman apankapak yura tarpunchik. Diócesis de Latacungawan llankajunchik tukuy parroquiakunapi ashtawan. Y Dirección del Ambiente ñukanchikpash llankashpa katinchik ashtawan kayta. Y chaymanta ñuka yarini imashinalla kashpapash ashtawan kaytaka sinchiyachina kanchik kawsaymanta llankankapak, allichishpa katinkapak y kay llankay ashtawan pachaka shamuk wamrakunapakpish alli sakirichun. Shinallata pasashka wata shina desfile de moda nishka llankaykunatapash rakirkakunami. Kay llankaykunapi, pukllaykunapi katik mashikunamanpash shuk reconocimientokunata usharkami pani Silvia Bravo Cajas markapa katik pushak. Bueno, en nombre del gobierno provincial, de la Dirección de Ambiente que ha sido la encargada de ejecutar este tipo de eventos, quiero felicitar a la institución que usted representa, Jacomenius, por esa participación activa con los estudiantes que han estado desde el día de ayer y agradecerles a ustedes, a sus maestros, a las autoridades que les incentiven a los estudiantes para estar presentes en este tipo de eventos, en estas programaciones que se organizan para la provincia, y a ustedes felicitarles de la misma forma por ese ímpetu, por ese empeño y porque estamos seguros de que van a ser unos futuros profesionales que estarán aportando mucho más para el desarrollo desde cualquier instancia que se encuentren presentes. Kashnami capacitación llankaykunawan, ferias yanapaykunawan katirkakuna prefectura marka kamachik ukumanta, markapak pushak nirkami, ñukanchik Pachamamata allichishpa katinkapaka, yurakunata tarpushpa, yakukunata allichishpa, tukuykuna makichurashpami katina kanchik nishpami rimarka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. De la cordillera de los Andes surge un paisaje único. Entre la neblina espesa que cobija el cielo, sobresale un majestuoso volcán. Temido por algunos y admirado por otros. Su belleza incomparable nos acompaña y su grandeza nos inspira. Desde las faldas del volcán, Radio Cotopaxi 106.9, La Voz Intercultural. Ari Prefectura marka kamachik ukupi ñami anki uyarita charinkuna. Febrero de 2015 watamantami kamuykunapi ankita wiñachishun nishpa katishkakuna. Shinallatak 6 de mayo del 2016 wata, la Agencia de Regulación y Control de las Telecomunicaciones Arcotel ña funcionamiento kunapi katichun autorización kunata kushkami karka. Kay ankika tukuykunapakmi kan nishpami rimarka markapak pushak. Hemos cumplido reglamentariamente todo lo que han pedido. En ese sentido, considero ahora es el momento de empezar a trabajar ya en los contenidos, lo que técnicamente dicen trabajar en tema de parrilla de programas. Así que para eso están profesionales, hombres y mujeres, va a tener una direccionalidad en generar opinión, generar contenidos educativos, culturales, sociales. La radio no es exclusivo del gobierno provincial de Cotopaxi, es de los ciudadanos, ciudadanas de Cotopaxi, para que puedan opinar, para que puedan participar, contar sus historias, sus sueños, sus proyectos, su trabajo en el campo, en la ciudad, su barrio, su parroquia, en la motivación que debe servir como herramienta de comunicación vinculante y por supuesto que hacemos en el tema de la interculturalidad. 15 watakunakamami certificación kunata kushka kashka. 18 de febrero mantami llankaykunawan katikushka. Latacunga, Pujilí, Salcedo, Saquisilí, kitikunapimi uyarishpa katikushka. 106.9 frecuencia modulada kunapi. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta kaykamallami willaykunata pallamushkanchik shamukanchis ritutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.